Zoux baac leiz-baaix loh, zoux baac leiz-baaix yangh jauv nzuonx, yangh jauv, jauv faatv gau. Nyei biauv yie naaiv ziqc, wuov maengx bung ziqc ndiangx hnangv, mv baac yie auv-jueiv nzuonx ndaangc mi'aqv. Liuz yie yiem norm biauv, maengx bung norm jauv, biauv mv baac yie wuov lueic mv korv ninh mbuo koi laatc gaengh yie yangh jauv. Gan jienv naaiv yangh jauv, yangh jienv jauv nzuonx. Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv ih hnoi maa nyei mienh baengh orn nyei. Tov Tin-Hungh ziux goux yaac ceix fuqv bun maa nyei mienh yiem lungh ndiev. Gunv benx maa nyei mienh, tov Tin-Hungh ziux goux yaac ceix fuqv ceix baengh orn bun oc. Mbuo duqv faix hnyouv, mbuo maaih baengc Tin-Hungh yaac mbuo daux gaux lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac oix tengx mbuo zorc longx mbuo nyei baengc zoux maa nyei mienh. Liuz tov dauh dauh bieqc hnyouv taux dongh mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei. Mbuo maaih baengc mbuo mv gamh nziex haaix nyungc, mbuo bungx hnyouv nzengc kaux wuonv Tin-Hungh, Tin-Hungh oix ziux goux tengx mbuo zorc longx nzengc mbuo nyei baengc. Ok, hnoi laengz zingh oc. Ih hnoi a'hneiv haic maa nyei hnoi. Tov Tin-Hungh ziux goux yietc zungv baengh orn nyei mingh aengx taux dieh norm hnyangx, ziux goux jienv mbuo yietc liuz baengh orn nyei oc. Laengz zingh oc. Mienh muoz-doic mbuo duqv buatc liuz yaac laengz zingh meih mbuo oc. Mbuo tengx jienv mangc, tengx jienv wuov corng, tengx jienv muangx. Tov Ziouv lengc jeiv nyei ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv oc. Tengx mangc tengx muangx nyei mienh oc. Laengz zingh camv oc. Maiv haih la'kuqv mbuo nyei en zingh oc. Baac maiv haih wuic mbuo nyei en zingh bun meih mbuo. Liuz tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv oc. Nor laengz zingh baengh orn nyei.